Hei tuang Abungh Da Ruangmei tuang channel hei subscribe swlou makmei, like swlou makmei nai khwan ni thei thu, like swlou o, subscribe swlou o. Hei khang suang gay gaymei video azuh ni thaku nina bam e. Kumna meic guayna ruina support swlou khou kamei ta ti hei 10K subscriber tak khang ni meic guayna ruina changpuamlou khou. Hi everyone, welcome back to my YouTube vlog. Meic guayna ta daina thuanc ku the, atuang YouTube vlog ta zianna subscribe swlou bammei, kummei tei like swlou bammei, comment swlou bammei guay ta daina thuanc ku e. Kumna meic guayna khang asei thu maansei guay ruina kahawna bammei, maansei guay rui king khandat dat dat bam sini, king pianmei lang thay makmei hei kummei tuang aniu Ruangmei tuang singer swna bammei, kazanc sa pu ganv khou Thui Ruangmei kamei adang khou bam the. Kumna reyliangmei khou Thui ta ni thuanc ku the, atuang video khou ni nang rui neihla neihlana nuhloumei khang kaganv chinmei zu kai patna nang rui nuhloumei khang ta daina thuanc ku the. Kumna reyliangmei khou ni nang tuang self intro ganvsaekc swlou rey tho, nang ha tabui thangc rui gang tuang cho, ama pa zanc ni kummei ta nang ganvsaekc salou rey tho se. Reyliangmei khou hei Abungh Da Ruangmei tuang channel owner pu ta ni daina thuanc ku e. Hei kummei tuang opportunity gaymei tiilouna aniw guay ta kum promotion sw khang video mathangc mathangc kum namna tat bam ta ni thuanc ku pi tuang e. Kumna azanc hei Thui Ruangmei kaw e. Kumna ai ta puanloumei pui zanc rui Meisuanggaylu Ruangmei, ai ta puanloumei pu zanc rui Marungam Ruangmei. Kumna akai hei tampui tampu ganv thumh e. Achai bungc khat, akai na khat, ai rui khamchungmei sang di ni. Mei ai mi ta. Ai rui khamchungmei the. Kumna ai hei original thu Lungrengmei e tiki 2004, 2005 zang khou ruina Imphal Ramgailung Laimanai khou hei ni permanent settle swna kum kai bam bam le the. Ataw katuang self intro ganvsaekc sw gay ka the, meic guayna rui khwan swna kummei tei stage performance khou thu how bam khwang e tiki asei katuang in detail meic guayna ruina thay bam kan the. Kumna ai ruina nang khou reyliang khou thalou nimei hei ni, nang tuang lu tuang line khou ti hei ni, thow ruina nang tuang master, I mean nang tuang oja samei ta the, thow rui nang ta mi tuang lu tuang line khou zay gutlou tuang cho samei ta reyliangmei khou salou rey the. Reyliangmei khou hei ai hei galau khou rui swna thu lu hei kahaw hakna thu gang thena. Kum tingkum 12, 13 kummei khou ruina kum lu khou thu swan hei tiki stage khou thu kum performance kummei kum tii ni. Kailuang khou function nai khou hamhmei tei church khou kummei special number tabui tabui kum swna thu gang thena. Tiki kummei lu swanna kum singer sw puni ram ni twmei thu alungning khou khat si laaloumei nai kan khou tei. Kummei ki 2020 khou cho, 21 khou cho, hei aram kailuang ni Ramgailung Laimanai khou hei function khat nai tuang. Hei ganv khou ta lu leng na, Api Gracie, Bung Daniel, sei ta ban gang e lu swanmei nunc. Kumna hei nai ta ni ai performance sw dam muai na. Hei nai ta ruina Abung Daniel ni senior artist kamei atuang oja ke, atuang oja the, achai bung ni achai bung the. Kamei ruina kum zaylouna ni mathangc mathangc kum ta gut the. Hei 2021 khou rui khwan the ai first song how ni the na ni. Miss Jinia le Abung Joseph kanei rui ex lou kummei music video album tuang lu ta first na swanlou tuang the. How ni the samei hei ni nang tuang panty khou first thina ni, recording studio bam khou gutna swanna swlou hei ni. Kumna how ni the samei tuang lu ti hei meic guayna ni kingtow bam kan khwang e na ning e kumna, mei tuang lu ti ha how thaumei tuang swna ni, mata tina nang rui ningtowmei nai sa ti, tina swanlou tu se. Guitar kummei thu kazauh khe ke kum swanlou lei zauh mak khe mei khang ta. Kuaklou kuaklou thu guayna. Nang kazauh makmei panty hei ringni mak khe, apanty hei tat kan ti duna mbaanv khou rui. Nang kazauh makmei panty hei. Thank you. Okay. Kinggay kummei khwan kakhou ruina, sei thu meic guayna khang real vocal khou ruina kingtow the kumna. King ni kinggay chang e, maansei guay ruina kahaw nuhmei tuang kummei tei, maansei guay rui ninglou pi ganv khou ni, mpeyna, tabui sa cho maansei ta tina tizip ri thui kei makmei tuang, king tana king pianmei nai dat makmei tuang khwan kagun kakhou, hei kummei tuang khwan hei phungcna bam e. Kumna music tuang line khou tat tuang di thina ni. Kumna vocal kummei, cham tamei kummei tei training kummei, tatloumei, institute kummei khou chamloumei kummei ni nai bo samei tei ni salou ta. Ai hei institute khou swna thu vocal kummei class hei thu tatlou mak khe tiki. Ai kum swan thau nimei hu khou tei ni, hei atuang oja Abung Daniel kummei ruina lu swanmei thiak, kummei thiak swan o, hei thiak kum sw o samei tuang, tabui chu, kasei thu chamlou na, kum hei sad song khou e thei thu hei thiak kange o, kum ke lengmei lu khou tei thu hei thiak kange o samei thiak tei ni, kummei rui kum khatlou e. Hei kummei ruina tina thu, hei roughly nang ta chang zay gulou khou ta, kum swan ni tuang e, kummei tei, hei kum ni tuang e twmei tei thu kan sa kummei rui dinclou thina ni. Mei tuang tang khou ti ha, taw meic guayna rui ni, mathiu huam lena nang nei kum swan kariuloumei tuang lu meic guayna rui ni king gayna king bam gay na ni. Na mei tuang lu pang khou ta, boulou the, mei tuang lu tei ni ataw taw peyna viral swna mansei ruina tabui sa khou tu king nganv dam makmei samei ta thina ni unlimited khou di thina mansei guay ruina taw king bammei ha. Kumna mei tuang lu ti ha akumhmei tuang thiak khou, recording swmei ganv khou mei tei practice swmei ganv khou, tabui bui tuang, ryanramei kummei tei, swan gay makmei kummei tei nungaina swan kandai samei tei ni share swlou kham za. Recording ganv khou thu thuiduakna ryanramei samei khou thu, ariu mak khe ki recording bammei cheng thu dumei na ni anu guay khang ho. Mathiu ham kanu rui thu du hian de u thu rui kai laki kum sw bam khang de ki ni. Kum Imphal khou rui u bung tei chiru tang ta the, kum tang ta the, kum, recording ganv khou, tabui chu mei mitmei kummei ni. Kum tabui sa chu, nungaina sw makmei khou ke nai e, kum nungaina luaimei lu ke nai e ki. Hei boulou the cham lu tei thu kum recording ganv khou ryanramei, pang pang thu thay mak kum de. Kumna, lyrics hymei le tune composer rui kum salou bi ganv khou mei tuang style khou kum suang e twmei ganv khou kum nungaina influence swna kum swan kai kadina ni. Okay, mansei guay rui kahaw chuyna kahaw bammei lu e kumna. Mei lu ta ni meic guayna khang atuang subscriber mei tei atuang viewers guay khang, atuang YouTube vlog ta zianna zauclou bammei guay khang gift swna mei lu ni swalou kham na sa. Matekna salou. Matek king gaymei dakna nang ning ni, nang rui machunmei dakna nai tei ni swalou. Okay. Last second antara khou ruina kum swalou hang the. Mangui phungmei nang zauc kum rui, kaniam gaymei nang lat sa rui, zianmei pari ruina, ata sumlou tu kum, zianmei riang rui ata banglou the. Sapat swan patmei kathui, kazi tuang rana de, katuang mak ge zianmei nang khou, sapat swan patmei kathui, amik ruina nang ta how bam e. Thank you. King gay kamei lu mei guayna king chamlou dat kan the kumna. Ai ruina, thui khou thanlou dat nimei ni, thui ataw phouhmei lungc khou nang, lu swan kaimei lungc khou ni. Lu tuang kasing di ha azu tang kan tha samei tei ni ningtow e tei salou kham za. Lu hei ni, love song khou swna thu lu hei 13 duguay kummei thu bam khwan the. Cover kummei ni kazauhna ni, love na 15, 16 duguay thu bam khwan the. Gospel kan kazauhna. Gospel kan ni, mansei guay ruina, tabui sa tu, nang tuang khwan di hei, kingloumei guay ruina ni, tina sa bammei khat nai, ai ni expect tu sw sw bam tuang e tiki thu, mansei guay rui, thui tuang khwan hei, tabui sa tu, khurumei khwan kummei ni. Kumna kakhwan hei tina tabui sa tu, nu tuang za tu kummei tina swan maimei tuang voice khou twna meic guayna ruina, kumna kingtowna sa bam gay na. Mei hei, kalunlung tuang ni kummei tei, lu swan dat re sa tei tina voice hei meic khang kasiam pat lakina swan dat bo samei tei ni salou za. Mei hei ni, sei kathuic rui thu kum sa ngammei na, khwan hei ni khurumei khwan lou e na thu. Ti ai hei kum galau khou ruina kum natural swna tabui sa chu khu khou tu ru mak ge na. Tiki kum mansei rui kinglou khou hei, arana se kum king pat de khurumei khwan kumna ni. Kum natural swna kum tat katuang ni khu ni ru thuaimei na. Radam di na ni. Gay kumna radam rui tii pat bammei tuang ruak ti mansei khou tina expose swloumei paan rui sei thu meic rui howloumei mansei akhat singer akhat swna bam the female singer pang khou taw taw kazanc tatna bammei tuang the nang ti hei mansei guay rui machun hak bam tuang ni the zauc bammei king bammei guay ruina ni. Kumna nang ruina lu swan kaimei pang khou ni, nang rui, tabui sa tu nang lung gut hakna, mei tei nang lung khou laatow hakna, Swaloumei lu kummei nai tini, mei tuang lam ta le, mei tuang lu ta ni matiak tina salou kan ta. Alung gut hang ai ruina kahaw ni kahaw hangna swaloumei lu khat ni. Mister Mathiu Ngam rui compose swmei lu thu the. Khat sin zauc pian makmei na ni. Hei lu ta. Kum meic khang swan ni swan gay, tabui sak su lyrics ni meic khang kahaw hangna kum swalou kan. Matiak tina salou kan na tu de. Khat sin zauc pian makmei nang lun mo. Zianmei nang tana zauna bam ni e. Kaganv kathui nang ta how nina. Khang khui bam e ai rui zianmei ta. Chari mun nunc nimpuan ram gay asei tingmei. Tiipan palou riu zianmei pam khou rui. Thank you. Okay. Kinggaymei lu ataw taw mansei guay ruina YouTube khou thay mak ge, any system khou mpeyna kasing gayna pa da ngam lak nimei tuang kasing gayna king gayna king bammei lu the kumna. Thui hei nang hei ni, thundauh future khou samei ta the. Kummei tuang music director kummei sw nimei tuang chwn kummei ni nai bo, mi tei, twin kummei, mi tei composer kummei sw nimei tuang chwn kummei ni nai bo samei tini salou kham za. Okay, ai hei music director swna sa sw ngam plak. Tiki thu kum, thuan dau ni, tabui sa khou chu, lu kummei kum compose swna lyrics kanu kum hymei thu kum, ai sam khou tuang education line ke luai khou tei ni kum sw khou nina thu ning bam e. Ki ataw taw swna thu ai rui compose sw patmei lu khat sin mak hina. Nsei rui compose sw gangmei kummei tana kum swan bam tuang dina ni. Na ai graduation kanu kum luai e sa the thu kum compose sw khou nina thu ning bam tuang e. Okay. Ma, mei tuang education tuang line khou sa pat dana mei da khou ai tina chance laalou ni, thui ha taw taw ha tabui pursuing sw bam bo kumna tabui bui school khou ruina kugang tuang cho samei tini, tina salou zau masei guay thay gay kadung ni. Okay. Ai hei high school khou swna thu Assemblies of God School na ni. Hei Langol khou naimei school khou rui kugang the, kumna 11, 12 hei Model Higher Secondary School khou kum kugang the. Kumna graduation sw dammei ganv khou Western College Konthoujam ni. Hei tuang tu rui kum kugang the. Okay, taw taw ni kum mpeyna gayna, kummei tei qualification ni mpeyna kawna kamei hei ta kei bam e kumna. Meic guayna changkuamlou khou kata ni, hei khang song hian hianmei azu pat kadu khang, mansei guay tuang lung tina swmlou ngammei pui akhat swna bam kan du khang. Meic guayna full support tiilou o katuang lu patmei ganv khou. Meic guayna ruina tabui sa khou tu, taanv ta nimei phou sin pakeilouna ni katuang lu patmei ti ha. Meic guayna rui kinglouna support swlou khou samei salou ni the kumna. Ai ruina mathangc khou thalou da nimei hei ni. Thui ha music tuang lu tuang line khou bam tina tabui bui music instrument sin thaymei ni nai bo samei tini salou za. Ai hei music guitar sin thay dut mak ge. Kati tina sam ki ni thay tang mak ge, ki kum cham chammei lu kummei kum swan khana ni, kummei na de. Baihmei thiduakmei tu thay ni na. Tiki music pang khou nang rui kinggay liangmei music instrument hei tabui, tabui cho twmei ni salou za. Instrument pang khou ni. Piano ra di ti da. Piano hei nang khang kinggaymei tina ni. Kumna kamei hei ataw taw swna school ku kaina ta kei bammei thaylayna thundauh future khou gang dat bi ganv khou. Hei kummei tuang music hei ni cham kei lana meic gayna tuang siamruai mei tei meic gayna rui kahawmei lu ta phungc patmei pui swna bam kan du kumna. Ai ruina mathangc khou thalou ni nimei hei, nang ruina lu swanmei ganv khou ti ha, tammei lu kummei ruina swan ni hian ni kummei tei tabui sa tu twna ganv kadakna mei tei, alam gaymei tuang music tina hot swmeimei ni. Hei kummei khou swan ni bo samei akummei lu style rui nang khang swan chanana swan gay bo samei ti salou. Akhang hei, akhang swna hei, hei lu rui swan chana e, hei lu rui swan chana e samei tu nai thuay mak ge na ni. Kum hoi sad song puni kum swan nu de, langmei lu tei ni kum swan nu de, tiki akha ai rui kahawmei swna thu ni kum langmei lu twna ganv kum zianna na ni, kum swmei lu ruina kum kahaw hian ni. Hei tu rui nang khang tabui sa tu nang lungning khou tina nungai ma samei ta ti ni. Lu ha asei daw asan makpui khou patmei, latgun thay daihmei le swloumei lu, tabui za lu tuang title tei, Kimkei makmei ni. Mei lu tei, Ataw taw meic guayna rui ni kathan pat datmei tuang the twna kingna bam thena ni. Heikumna ta lu hei kum tabui sa tu, release sw pat tang bi ganv khou ta kumna, thakuloumei YouTube channel khou tw ruina zaucna nang tuang lu kha view kha peyna kan gayna kanu ku bammei comment kanu kum pa tow bi ganv khou nang lungning khou tabui feel sw bo, nang khou neihlamei twmei laa towmei ta ni. Hei tini tina share swlou sa. Kum, comment gay gaymei azuh pa tow na ni, ki kasei khou ni bad comments kummei ni pa tow de, kum gaymei ni pa tow de. Sa hei tu mansei tuang kacha di thena ni. Meic rui kahawmei singer nai puni, meic rui kahawmei singer kummei nai puni, ke kum ta thu ram kakhan mak ge. Ke kum tabui sa chu lu hei, kathan pat rap YouTube khou kum thakulou ra khou, tabui chu comment gay gaymei kum pa tow khou mei lungning nungaimei sam khou ni. Nungai hak e sam khou, mansei rui kum kinglou ding the ni, kum ai rui swanmei lu ta kum mansei rui kinglou ding ni rammei ni na, kum mei lungning khou nungaimei ta ni phau e. Kumna nungaimei tuang mateng khou sa dana Thuiruangmei ha neihlai tei ni, nang ha tabui tuang thiak neihlai sa ta alamna nimei tei, lu swanna pian thuak tu nimei tei ram party kummei sw ni, tabui tuang thiak khou nang nungai sa ta nang tuang happiest moment na tabui thiak celebrate sw bo sam ta salou sa. Tuang happiest moment hei, tabui sa chu ai neihlai sa ti thu ni. Kai khou bam kani, tabui sa chu peng ta tini ni, kum gari khou ta ni, kum mei tuang mood nungaimei nai ding la ni, kummei ganv khou tei, speaker kummei khou lu pat, patna ni. Atuang lu puni, meic rammei lu puni, kum patna tabui sa chu, nungai thuay na kumna. Kumna taw Langun Thai le nang nei swan chamloumei lu ta ke ni. Meic guayna lu khou, tina, matek tina, ningtowmei nai tei swalou khang. Alung kim kei mak ge nang ta akhang phang bam sini. Pianmei twmei mak ge, kachilik bam sini anei ramzian. Ho, mik hei kakhip kei makna zauc bam ni. Thank you. Okay, meic guayna, YouTube khou ni meic guayna kingtow bam the ki asei thu, without music khou kakhwan real voice khou meic guayna kingchuina kinglou bam khwang the ta ning the, king ni king gay chang the, Daruangmei rui ni peyna, meic lungning pianloumei tuang lu vocal kakhou kakhwanna kumna kingtow e, daina thuanc ku e kumna, mathangc khou thalou da nimei ha, Thuiruangmei hei, film tuang kummei line khou ni, kummei khou ni, actor, actress kummei, kummei tei supporting role kummei kai nimei tuang chwn ni nai bo, samei tei ni salou kham za. Kummei zam chwn dun mai tiki, lu swanna ni hei khang suang phau hian khang, hei khang suang lu gayna swan pat khang samei zam khou thu kum nai bam de. Okay. Ki screen khou patna chang thu, actor, actress tuang kahawmei kummei thu mai na ni. Okay, acting ni thaymei na plus lun liak kanu mak khe kumna kum. Thau rui nang ta lun nok si sana chu nei di huaymei tu khou. Thui kalun ni huay de, kamei kalungning ni simple swmei pui de, kumna, taw tu fashion tuang kaza kaza pagay tina ni, kasiam nuhmei azuh ni nai bam gay tina. Kumna kasiam tu tu gay tuang rana de, pat puni de, kumna lung gay bam na e. Ning bam tuang nai ti ti film director nunc, mei ti producer guay, contact sw gang lou nuh de. Kumna mathangc khou ai ruina, thalou da nimei hei ni, Thuiruangmei hei, nang tuang panty khou, lu tuang line khou ni kumna takeina ni bam pung e na ning e ni. Mei ra makmei, baihmei nang tuang aim and object kummei, nang ta nimei kummei nai tei ni salou kham za. Atuang, hei lu khou thu atuang aim in life tu thena ni, galau khou ruina kum singer akhat sw khang na kum kakhan gangmei ra rui kan zianlouna kum taw thu katina se kum swanna mansei rui ke katina kum thaylou the tiki hei out of that ni, sam khou lu na ruina kan ring nuh tuang hamh e mansei ni kumna, atuang personal life khou hei tipi sa chu design kummei chamna ni kum designer khat kummei sw khang na kum ning bam e. Mei ta ni, ningmei thumhmei ni sw kan do ni. Ai rui ni nang ta wish sw e, karam rana karammei tei mansei na, guang tang mak tuang khat si mak e, kumna ra rui ni suai makna, nang rui ning bammei ta, nang rui chumhna ta bammei tei suai makna, nang khang nang zaupaumei sw pun de, kumna azat thu rui ni zaupaumei sw o twna salou ni e ni. Kumna, Thuiruangmei ha, ataw taw khou swna, nang ruina lu kum swan gangmei pang khou e ni. Tabui sa khou tu nang khang, lu suaimei ganv khou, khwan khou ni, swan pak ngam makmei tabui sa thu zangna khat panthong mei ruak siakmei nunc kummei nai na ni. Khuru tuang ni kummei ti thay mak ge ram akhat khou rui na any circumstance khou rui sa ta the ni. Swan gaymei nunc nai, kummei nunc nai sa the nang tabui tuang, pu kummei season ni kummei ti, akai tabui sa thu gu kummei kadui zangna, kadui souna zangna e ni sa na. Akummei thiak khou nang thu mei ta maintenance sw tuang samei tini sa za. Kum, khurumei ganv khou hei lu tu swan tu swan si thina. Tiki, tabui sa so swan pak ngam malang e sa ti tu hei nai ta kum recording sw mak thina. Kum tina khu ta gaymei pat ta the, mei ruak pat nuh ta the tu khou ta ni. Kum recording sw the, kumna, lu swan si mhaimei lu sa e sa ti tu, panty khang sana lu akhat nai. High pitch sw hak dat, low sw hak dat na ni, kum swan si hakna, mei ruak ke swan recording de la han lang ra khou, mei ruak swan thei ngam na ni. Swan pat da ngam mana ryanra hakna kum swanloumei lu khat tu na. Recording, han da re sa tu music director nunc kummei rui na, sa khou phutmei kummei ni ariu bo. Phutmei kummei ha, khat tu ariu. William sana ni, Khongsaimei tu the, Chekon khou ni, mei studio hana bam tu. Hei ganv khou hei, music hei, music le na lu le kum swan kai re the kum chana ma de tiam tiam tu ni. Chakin gaymei mun sana ni. Hei lu, Gaikhang Thui Phaumei le nai swanloumei lu na hei ganv khou de. Kum swan han lang da timei thu director tei ni. Kum kalung puam na ram na thu swmei da tiki kum kazau kum tei ni nungai makmei kummei how thina kum timei thu. Kum anu se pakhat duangmei za te. Kum swna khat thu swanlou e na. Swan han liang gaylang tina nungai makmei tuang lu tei ni mei guayna khou sei. Swan daulou ta zau adi kam swan si hakna swan kan cho samei khou. Mei guayna khou tina swan daulou ta kam zau. Okay. Chorus part khou rui swanlou khang de. Zianmei nang rui zianna nang lung lat guay salou kanmei twna alung dingna pala khe. Thank you. Okay. Ding tu ding mai ding tu ding mai mei lu tina the mei hei ni. A few moments later. Mansei guay rui na tabui sa tu nang ta ni Thui Rongmei samei pui singer khat ni pat the na mansei rui na thaylou kummei, nang lungning khou ni ningmei ni. O, ai ti hei mansei mei lu khou rui ata thaymei hei kum tina thay thay pi za tina nang rui expect swmei lu tei ni, mei lu ta nai tei ni tabui lu cho samei tei ni salou za. Thui Rongmei twna thaylou kummei samei hei, ai ni, kha lwm thu lwmloumei hei lu ha kum mansei kingna haklou pung e na ni. Ki, hei akaina, Suaihiam Thai Phaumei le na swanloumei ni. Zian ni thei zian changlou o na samei lu ta. Hei tuang matek ta na ta viral ta chui hak ta katuang ni hei ganv khou ta. FB khou ni, WhatsApp khou ni kum mansei nunc rui se. FB le WhatsApp gutmei pum zian ni thei zian changlou o guang ni de gaylang na khou se ariu na. Kum hei lu ta kum viral ta chui mailou e kumna hei lu khou rui na kum Thui Rongmei samei kum thayna ni. Kum ta katuang de. Sam khou lu keng ti peyna bui sa tu meaningful swmei tuang lu keng ti nai na mei lu ta mansei guay rui kahawna bammei ni. Lu liklik bam sin, lat liklik bam sin ni, kagun kaga naimei tuang, mei ti kaba gaymei ni. Hei kummei mansei guay rui ni, hei kumna kahawna bam gay na ni. Kumna mei lu ta ni, zian ni thei, zian changlou o samei lu ta ni. Matak tina mei guayna khang swalou e tei gay pung e na ning e. Zian ni thei zian changlou o ata patlou ri o. Apan tini nang khang di the, kalai lage aphay di hei. Thank you. Okay. Mei guayna matiak khat kakhou rui na kingchamlou dat kan the. Kingseng, kingseng ki kinggay ran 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 e kakhwanna. Kumna, video hei thu dui nupui thay layna, kingzut bam nuh makpui thay layna, kumna tiam tiam mei guayna khang, zianmei zaeng rui na, nangniw khou hei kumna tikinglou pi tuang the, kumna, mathangc khou ai rui thanlou dat nimei hei ni. Kumna personal life tuang kani titina, pari hei kum ra gut rou khou na ni, sam khou, kaganv chinmei, meic guayna ta naimei sinmei zaeng ruina kata ni kaganv la sang nuh mak pi zaeng ruina. Heikumna Thui Ruangmei hei, nang tuang tingkum ataw hei ni azuh tang tha samei tini salou kam za. Tuang tingkum hei ni 22 June, June date 2 khou 23 complete sw. Okay, June date 2 khou ni. 2nd June khou. Okay, 2nd June khou Thui Ruangmei tuang birthday kumna meic guayna wish lou o. Katuang Instagram thay mak ge, Facebook thay mak ge, kamei rui any social media khou active sw bammei kaguay khou. Heikumna katuang birthday ta wish lou o na salou ni e kumna. Thui Ruangmei ha, tabui bui taanv taanc thay bo, lu swan thaymei na ni, mi ti tabui bui taanv taanc thay bo samei tini salou kan. Taanv samei khou kum, tailoring kummei ni. Kummei kum sw thay the. Kum kaikhun taanv. Nau ganv tu sw thay de ni. Main swna than nimei khat nai e, tumei nunc guay ha. Taw taw alau panty swna, mi zayna mimei nunc guay paan katang thaymei tuang problem nai bam gay na. Mei a Thui Ruangmei tu paan katang thay dai samei tini salou kam za. Paan na tu katang thay mak ke, sam galau khou ke katang gang mak twmei tu ni ke nap ganv kummei suangmei kummei thu kum thay. Main swna tu paan katang thaymei hei kage nai e, kumna asei rui katang cham thau tho ni. Kumna, pheylang kummei tu taanc thay bo samei tini salou za. Sian phey dakmei kummei ni kai. Kum icham chammei ni hu gaymei kummei thu dak thay mak ke ki. Kum baanv phey kummei, phey suai simple swmeimei kummei thu kum dak, kum dak dak e. Kumna gay tu tu aniu guay taanv ni thay ram khou taw tuang youths nunc guay hei ni. Future khou gang datmei ganv khou aniu guay rui, zang nei khat tu suai mana meic kai meic kai naina permanent khou ta ngam kani dina ni. Thay khang ni karam mo kumna. Mathangc khou ai rui thalou na nimei Thui Ruangmei hei tabui, nap ganv tuang thiak ruina kahaw liang bo samei tabui bui ganv kahaw bo samei tini salou za. Nap ganv hei ni. Taw winter ganv khou swna ni, ganang champhut khat kum laki kam tam ni, zi tam kummei, hei kummei kum kahaw the, kum ki summer khou sai sa ti thu, khui gandui kum. Kum champhong kummei ni. Tuaymei rana de kamei tu bammei. Heikumna, heikummei tuang ganv nunc tu twna khou hei kakhwan king gay bammei ha. Heikumna thu ai ruina mathangc khou thalou da nimei hei ni, Thui hei thondow, tui sau tu, zang nei khat tu maansei twna panty akhat swna lung bammei zaeng ruina kalaimei, kaikhwang kalaimei ni ta kani de ni. Kummei ganv khou ti ha, lu thu kumna patlou lak ge twmei tuang nai ni, mi ti ai thu kumna kaibang bai ta kani de ni. Lu hei, restriction kummei nai ta ai sw dap lak ni salou kam za. Kum, hoi, nei khat ni, nei khat hamh thu kum suai mana, kum kailuang ni kalai kani de. Tiki thu khei kummei lu swan thek puni, kummei zam thu khat se ma e khou ni tiki. Mi ti kian, mi ma ti kian, twna bam kian, meipui ti kian, kum lu thu kum, mi tina lu swan nuhmei samei tuang ru kummei ma e na ni. Kumna lu thu kum swan tan bam man de. Ai rui ngammei phauh khou ni. Nang rui ngammei sang, nang khwan rui nuh bammei phauh ni. Mei khou tu nang kat patlou ni e twmei tuang lungning khou nai thina ni. Kumna ai ruina mathangc khou thalou da nimei ha. Thui ha, twna akhat swna taw pung ta di bam tuang thina ni. Mei pang khou nang ruina ke tat liangmei tuang cosmetic akhat khou ni, tabui potchei ruina nang sizin, katupmei bo, kahawmei bo samei ti salou za. Mei sei baihmei thu ai lipstick kummei kahaw gay e ni. Kummei ta tabui nang sizin gay liang bo, sizin kahaw liang bo samei ta. Akhang thu kajal ni. Kajal hei ni. Kajal le na kum sunscreen ai nuh the khang thu. Okay. Mpeyna, tabui sau tu taw kan thu ke mak ni nuh mak ge, twna sw bammei dak thina kelou nimei ha. Mei, anu kum sw tang kani sa ti tu tabui sau tu gaymei kum chang tu free sw da ngam mak kina ni. Hoi, swmei tu sw bam nuh de tiki kaikhun condition thei layna tat mak nuh makpui zaeng ruina ni. Heikumna, next khou ai rui thalou da nimei ha, Thui tuang panty khou, alau khou ruina kum lungcthau pi ganv khou ni. Nang rui, ziliangmei maansei puipu thay mak ge, meic kaina nunc thay mak ge ni. Nang rui ziliangmei maansei nai tini salou zau thow cho samei tha. Ai ruina galau khou rui, dai thau khou ruina sap lat ni. Dai thau khou rui ni, ataw taw ni nu de, nang rui nang tuang panty khou, ziliangna ninglou kamei ni. Kummei mansei nai tei ni salou o. Ama di. Meipui twmei hei di thina ni. Mei tuang mei lung lat ni thaylou, kum mei tuang ryanra ke poulou dat, mei tuang neihlamei ke kum poulou dat, meipui ruina ni, mei tuang best friend kan the, meipui ke meipui the, kum apui the, kum zian liang the. Okay. Kumna ai rui mathangc khou thalou dat nimei hei. Nang ha, tabui kummei khum sw ni tuang nai e sa ti thu ni. Akumhmei gaanv, akumhmei kagun phungmei tuang gaanv ta, kahaw liang bo, katuang loyalty tei ni, tei, hei kummei ta ni, kapumc kapiang gaymei ni, kalung gaymei ta ni, nang rui kahaw liangmei gaanv ti ha, akumhmei gaanv ta nang kahaw bo sam tei ni salou da. Sam gu lun kan, howsi hak mak khang ni. Lun ni kum zauc nu, kum kahiang ni dui, kahiang duimei gaanv ta. Tu thu, kum. Sa tu, sa tu. Mei sak na nang ta kasi phutlou numei mak e kum san. Kum, kahiang saengmei, kum ki kalun kan, howsi hak mak khang ni, kum zauc nu khang, kum ki, tabui sa chu katuang character gay khang ni. Kum, tabui sa chu ganv khat ta understand swlou thaymei, kum ganv khat rui kahawmei, ganv khat tuang like dislike thaymei ni, kum understand sw kari gaymei gaanv kummei ta kum kahaw de. Sa, sa tu tu si nu da. Important sw liangmei ka tu sa pat mana e. Sa tu makmei men di de. Okay. Kumna hei kummei tuang gaymei ni ariumei panty khou sw kado kumna, machutna nang lungning rui thanna ning bammei tei ra rui ni how bamna ni gaymei ni tii bam kampon de. Tau thu gay tu ni than ni than kei kan the kumna kamei ruina swaloumei lu, mbamei gaanv samei tuang lu tei ni, hei kumna meic guayna khou matak khat, entertain kumna katuang khwan khou ruina kingchamlou da kummei lu tei ni tina ningtow tuang nai tu kalou. Hei lu hei, Achaibung Daniel kamei rui compose swloumei lu e, kumna anei swan ni swan da tuang de. Azam matek rui kum swanlou ti de. Meic zak khang thay makmei, katun tanmei nganv, bam du tho zauc tan po, meic nunc how puni. Nang lu kuan ram tan sa tini chuma, tabui lat rui nang chulou ni cho. Thingun rui ham makna, rambaimei mak ge. Thank you. Ai rui nang khou, than ni liangmei khat nai. Nang rui lu swan cham gang, swan cham gangmei lungc khou ni. Thow lena swan cham gay liang bo samei tini salou kham sa. Akhang swna thu hei rui swan cham gay hian e sa, salou ngammei sam khou ni. Ai rui kum swan cham gangmei guay hei ni kum katuang katuang quality bai bai kum nai ngam dina ni. Kakhou kum tabui sa chu mansei khou makmei tuang quality ta kakhou kum nai bam, kum kakhou makmei ta kum kakhou kum nai bam kum swna ni. Kum swan cham gay ngam de. Particularly swna tu mei khang tina nungai samei tu mai na ni. Okay, gay the kumna. Thui Ruangmei hei, tabui sa tu nang ruina lu swan gaymei ganv hei ni. Kummei tuang situation hei akumhmei ganv khou swan gay bo sa. Akhang swna ni. Lu swan gaymei samei. Kala neih tan khou ni swan gay mak ge na, kum neih khiam kei si se, neih thu kei chang makna ni, kum chu ri ri puan thu, puan thu gi gimei ganv nai ding cha ni, hei ganv khou ta kum, arana sam khou lu swan cham ganv ti gangmei lu ta ni, hei men swna hei tuang tingzin, neih ni kei chang makmei ganv khou ta ni, hei ganv khou ta kei thu arana kum practice sw ra. Kummei tuang ganv khou tu ruina nang khang nungaimei tuang ganv hina ni. Kumna stage performance ni, azuh duai thu tat kan tha samei tini sa. Stage performance hei, gay thu gay hak mak ge kum nung suanmei tuang kummei ni kum tat tat kumna, function dai hak hakmei thu kum tatloumei da. Tatmei khou thu ni. Azuh rap khatni zu thu thay dam ge, kasing thu exact thay dam ge. Mansei sam khou lu swanna nang hei singer the twmei, sam khou screen khou ni titina how bam twmei thu. Mansei rui thaymei na nai gay puni na. Sau ta Thui Ruangmei singer pui ta ta bam thi hoi na, mansei guay kum tabui sa tu nang ta sa bammei sa ta, kadakmei kummei ni, kummei nai sa tei nang lungning khou tabui feel sw bo. Alungning khou sam khou ai kana khou ni lu kha kanei na kummei swan thau rey khou ni. Kum ai hei bazar ta bam ganv khou, thau ramhmei chu sam thu thay mak ge de. Tiki ai ta gangna, nang Thui Ruangmei ta ding e ni na gang thanmei khat nai na. Kum gang thanna tabui sa samei lungning khou, Sam ai thu mansei khat thaylou bam kalai hei tiki kum thaylou bammei ni nai pi za ding ni na kum mei lungning khou kum kakhatlou na. Ki kum neihla ke neihla. Kum sw e. Neihlamei tu feel sw e na ni. Neihlamei tu feel sw e. Mansei guay hei, heikum de, ataw ai rui ta bammei tei ni, ai rui na any place khou ta bi ganv khou, Darokmei ram bang cho, kummei tei Darokmei nang ding e na sa bi ganv khou, mpeyna mei lungning khou neihlamei ni feel sw e na, as, ai rui talou bammei kathai hei tina thu mansei rui na recognize swlou the samei tei ni. Mpeyna neihla e, atuang subscriber, ata ariu bi ganv khou, ata kachulouna, kummei tei ata wish swloumei, ata support swloumei, heikummei guay khang ta ni daina thuanc ku e nangniw guay tuang, tabui sa tu pou tuan bam tuang the ai, kumna ai mi dak khou nangniw guay khou request swlou nimei akhatna nai e, ai hei ataw hei, 10K subscriber tang nina ai machutna khwan bam e kumna zianlouna thow kummei, zauc kathatlou tuang nai tei subscribe swlou makna talou rio kumna subscribe swlou o kumna ke, share ni swlou o kumna meic guayna tuang siamruai hei mathangc mathangc sw kei ngam khang, atuang tat bammei tuang chengluan khou ni bus swna tat pat ngam kan du khang meic guayna tuang support ta kage nai ranvna nai bam e kumna pari gay gaymei, mei tei lu king gaymei azuh ni, heikumna king kai kan the kumna, last khou, Thui Ruangmei rui meic gayna khou message tiilou nimei tuang nai tei ni, nang rui na sa nimei, mei tei nang rui katiulou nimei, support swlou nimei, kummei tuang latkaeng khat kaneina nai sa tei, salou kham ta. Ai rui katiulou nimei samei khou ni, kum ai thu lu tuang line kahaw bam tuang thina ni, kum, thau damei generation khou ni lu kahaw bammei nunc nai e sa tei thu, kum, hotna tanlou o kummei kum salou ni e. Sam kummei rui na dream sw chang e sa tei thu suai mana gang tang punina ai kan galau khou rui na lu swan nina kum khatna kum tabui sa thu school tat tiganmei pammei nunc khou kum sa ai thu singer sw ni e ramei na ni. Kum sa dauna kum tabui sa thu mei lungning khou tei kahawna kum, kha tabui sa thu mei rui na machutna kumna bam dimei thu, sam khou hotna ni hotnamei thu kan de tiki ni. Kum suaimei na kum gang tang punina kumna hotnamei kan thaklou rio kumna, mei rui kahawmei tuang line khou tei ni gut ni na sa si thu kum, hotnamei de kazauhna kum khatlou. Kum katiulou ni. Kamei rui ni meic guayna upcoming singer nunc khang, mei tei lyrics simei, tune composer, mei tei music director, hei guay khou meic guayna changkuam chamna, cooperation tii chamna ni, heikumna khat lung khat ta thay lakina tidai thau khou aniu Ruangmei tuang society, aniu Ruangmei tuang art tuang lam khou ti hei, dai thaumei sw khang kamei rui ni, katuang tabui sa tu thaymei ningting kakhou katuang advice sa khou ni, katuang request sa khou ni ni. Kumna kamei rui ni tiilou kan the kumna, meic guayna asei khang swna thu mei video hei mei tuang dak ring ngalou dat puni the. Heikumna video thak ku katup makmei tuang lam ni, tina salou ni e samei khou. Manseina hei meina rui na taanna tu nuh makpui zaeng rui na taanv beibaihmei azuh chinmei ni nai pui zaeng rui. Nuhmei kam tu sei khou rui thauna video khat nam katup khang ni thak ku katup khang ni karam puni kumna. Asei khang swna thu meic guayna mi dak rui ngalou the, bye bye.